guys, aji toh moi apni khan ke ekdam important la video ekta dekhai dibo apni khan ke. Etia moi khan sob online te YouTube khan ke dikhi thaki alag alag video banai na. Hoile bi moi etu tate etu grinder para bana la ase. Etu rice mill tu handmade kina banai na moi apni khan ke one by one dekhai dibo. Ajikali bosti khan te toh sob etu use kuri ase. To etia bona manu tu tai ase, tai kina kina banai aru kina kina fitting kuri ase, etu khan sob apni khan ke dekhai dibo one by one kuri na. Tate etu ke olop grinder para olop mari lobo ena kuri na, tate etu la chinta te ani na aro ena kuri na etu toh olai dibo. Etia moi olop khotom howa piche te dekhai dibo tai kina kina banai na. Tai etu ena etu olai dia piche te etu reti loi na aro etu chinta olop smooth hobole karne olop maribo. Acha, etu tu moi khan sob para jani thakibo, etu grinder ase, etu moi bi cholai thaki. Ki ki kam kura time te etu bi moi cholai thaki. Aro etu tu hoile filter la ase, aro etu bi filter la ase. Ekta tu tate banai dina complete kuri dina ase, aro etu tai kina kina fitting kuri ase hoina tai etu olop dekhai dibo. Aro acha, tai etia kina kina fitting kuri etu aste aste hoina sob dekhai dibo apni khan ke. Etu grinder ase. Etu pura handmade khan ase de, kali dukan para kina tu hoile etu ase. Main moi khan olop poisa jabole la tu. Etu tu hoile filter, bhal kuri bacham. Etu tai tate etu chinta khan bi olop mari dina ase tate. Kile hoile tate khosabole na, etu khosabole karne. Etu ke sai na apni khan bi banabole pare, etu ase. Etu. Yo. Etia tu tai screw loi na tight kuribo tu. Tight kuribo la tu side te na banai dina ase. Cha khan ngindim si baje. Etu ekta banaise hoile tu poisa 1000 hobo. Aro grinder aro etu dekchi khan toh malik khan para dibo lage. Ni halaka lang ni malik le ma. Aro alag saman toh pura tai kina kina banai, tai para sob banabole ase. Ajikali bosti te toh tai para bana la 50 plus ase hoise. Sob la ghor te tai banai aro ghor te jai na tai etu banai na pura ena rakhi di malik khan ke. Aro poisa toh 1000 ni mangi tai. Jodi apni khan ena banabole mon ase koile toh comment te koi dibi. Aro tate contact bachi kuri na apni khan ke jodi ena banabole mon ase koile de kali usong banabole karne try kuri sabo. Tai tu hoile ama eki batch ase, hoile bi tai tu kam eman pare ase, moi eku napare. Hali ka nang ko hajira ngai be ya. Etu banaise hoile aro tai la hajira tu ola tu ola goise. Aro etu plate tu, etu bi kina nohoi de. Etu bi handmade ase. Etu ara dekhai dibo apni khan ke. Etu ara ase. Puila etu loi na ghas khan kati thaise. Hoile bi ajikali toh ghas katibole bi machine olai jaise. Etu bi grinder para bhangabole pare etu. La. Sikaro. Ada chanang silang ni. Etu toh khali ektai lagao. Apni khan ke etu chawal aro mokai khan toh kina main kuri etu dekhai dibo. Puila toh moi khan etu use kuri thaise. Sob manu jani thakibo bosti te thaka khan. Ajikali toh etu khan toh nacholai. Toh moi khan etu thalibo, etu bosti khan ke etu bishi use kuri moi khan. Etu tai kina main kuri etu olop dekhai dibo. Etia toh thali loise. Etia light hi lage. Ban pai long ya yan. Light bi aise hoise toh test kuri sabo moi khan. Am da manlu so lang ni. Ara half so lang. Acha, jo tate jo mokai aro jo chawal khan dhalise koile toh full tu nathalibo koise, half hi thalibo. Yo, inka yo. Sai kena. Dangerous nang tong no, tu kam jaga. Naya. Etu bi ase. Same ena la ase. Hoi jaise etia na. Naya. Sabi no? Thik sapa hoi jaise etia. 1 minutes te pura sapa hoi jaise. Imane thakibo. Etu khan bi ase de. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Pura milai na 5K ase, 5K. Etu khan bi pura order kuri dise hoise. Sob ena banai dibole la ase. Jodi apni khan lagi hoile toh banai dibole paribo. Poisa toh bishi namangibo, olop solop he mangibo, 1000 na. Hoile bi saman khan apni khan dibo lage, grinder khan toh. Etu malik tu etu ase dei. Malik. Tai toh, jodi apni khan lagi hoile toh janai dibi, man ke bhai rai banabole ase. Te aji la video te mane.